Ibu, 10 kali kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engka eppa malaikat tuli mellau doangekki esso wenni. Iyaro malaika'e, malaikat yang pertama adalah malaikat Jibril. Nigi-nigi massalawa ri Nabitta wekka 10, sibawaka matu lete ri jembatan Siratal Mustaqim, padai laona billa takkajoi. Malaikat yang kedua adalah malaikat Mikail. Apa kata malaikat Mikail? Nigi-nigi massalawa lo ri Nabitta wekka 10 siesso siwenni, majeppu ri padang mahsyar matu, nasaba ri padang mahsyar mapella maneng tauwe. Sangking pellana iyaro puse'na engka narapi kaci-kacinna. Bismillahis syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama wa huwas samiul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat sedih. Oh, Ibu, siapa yang tidak menjawab salam saya, saya doakan mudah-mudahan suaminya kawin lagi. Oh, Ibu, siapa yang menjawab salamnya Pak Ustaz, saya doakan mudah-mudahan tahun ini atau bulan ini semuanya berangkat haji dan umroh. Amin ya rabbal. Betul mau berangkat umroh? Sudah maki mendaftar? Bagaimana caranya? Kalau memang kita sudah punya niat mau berangkat haji dan umroh, setidaknya perbanyak berdoa kepada Allah. Nasaba yang namanya berangkat ke Baitullah, bisa saja kita tidak mampu, tetapi kita dimampukan oleh Allah. Betul apa tidak? Makkeda Nabitta, narekko meloki berangkat umroh, perbanyak berdoa kepada Allah. Aja tasalai onro sempajangetta sebelum kita berdoa kepada Allah. Jaji tungke-tungke purata massempajang, tabaca paddoangengnge, "Allahummarzuqni bi ziyaratal haramain." Ibu, tapalani. Ulangi ciceng. Allahummarzuqni. Acue manekki. Allahummarzuqni bi ziyaratal haramain. Tapalani. Ulangi pi ciceng. Allahummarzuqni bi ziyaratal haramain. Insya Allah, magattiki napenre Puang Allah Ta'ala haji dan umroh, narekko pura mokki mendaftar. Ustaz, 5 pulenni pura ubaca, na de'pa tagaga panggilan. Napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam ada di dalam Al-Quran, namanya surah Al-Waqi'ah. Usahakan setiap malam baca iyewe surah Al-Waqi'ah. Nigi-nigi tau baca surah Al-Waqi'ah, insya Allah ipasimpuangngi dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Dan jangan lupa tungke-tungke ele assempajakki, iyanaritu sempajang duha paling minimal dua rakaat, bisa empat rakaat dan seterusnya. Siapa yang selalu melakukan sholat duha, maka insya Allah hajatnya diterima oleh Allah, ipasempua topa dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Bisa, Ibu? Ibu? Bisa sholat duha? Bisa baca surah Al-Waqiah? Alhamdulillah. Engkasi mette, Ustaz, pekkoganiro, naiya pitumpulenni pura ubaca de'paga panggilan. Ka magani pale? Jadi walengngi laleng. Makkedaka narekko lisuki matu pole mammauli, atteru memenni tama ri lalenna bolata. Engka ko tu di lalenna kamara'ta lemari. Tabukka lalo iyaro lemarie, jangan lupa membaca Bismillahirrahmanirrahim, bacangangngi salawa wekka tellu, nainappa talai iyaro sure' tanata. Talai sure' tanata, tatiwi lokka di pegadaian. Insya Allah langsung berangkat. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena tomatoa malebbikkeng, Bapak Petta Desa Lallatang yang sempat hadir, tabe, iya tega taunna Petta Desa, Puang? Oh, iya. Alhamdulillah. Narekko itangnga-tangngai Petta Desa, insya Allah wedding mupa natambai. Aganna natambai, Bu? Ye, balancana benena. Betul. Kita doakan mudah-mudahan insya Allah Petta Desa dipanjangkan umurnya oleh Allah, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, Adinda Bapak Sekdes Lallatang yang sempat hadir. Beliau ini adalah teman saya. Kebetulan adik letting saya waktu kuliah di Sekolah Tinggi Agama Islam Al-Ghazali Bone. Kita doakan mudah-mudahan beliau insya Allah secepatnya diberikan keturunan oleh Allah yang soleh dan solehah. Amin ya Rabbal. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena tomatoa malebbikkeng Bapak Imam Desa yang sempat hadir, yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena Ibu Kepala Dusun Majang. Tega taunna? Tega taunna Ibu Dusun? Masya Allah, tidak berubah, masih seperti yang dulu. Akko itangnga-tangnga Ibu Dusun, wasengngi denre makkedaka nafa urba, ipappaja mancaji anggota dewan, bara lisu pemeng di Majang. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, Bapak Imam Dusun, anggota BPD, Ketua BPD, beserta ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh para alim ulama, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus kepada seluruh jamaah masjid, Masjid aga senna, Al-Wasilah, yang engka hadere ri lalenna iya essoe, mudah-mudahan insyaallah barakka'na maulid yang kita laksanakan pada hari ini, insyaallah napaturungi pammasena enrengnge barakka'na Puang Allah Ta'ala ri lalenna kampotta, dan insyaallah napabelaiki pole ri abalae Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Salawa enrengnge pappassalama rikiringengngi lao ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Narekko iteppu asenna Nabitta Puang, usahakan engka laloki paccinrolai salawa ri munrinna. Nasaba makkeda Nabitta, nigi-nigi narekko iteppu asekku na de'mana nassalawa ri munrinna, iyanaro naseng ummakku kaminang masekke tuo ri lebo'na lino. Jaji narekko melokki lolongengngi riasengnge kebahagiaan, melokki napoji Nabitta, nasaba iyatu narekko engkaki mappoji lao ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi to pojika, kana ma'i fil jannah, sibawaka matu muttama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Oh Ibu, mau masuk surga tidak? Siapa yang tidak mau masuk surga? Jadi mau masuk semua surga? De nette maneng. Siapa yang mau masuk surga? Mau sekarang atau bagaimana? Hah? Aja lalo na magatti, bahaya. Apa de nawedding tama suruga tauwe narekko de namate yolo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sukkuru marajaki idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasaba engkaki nangakui Nabitta mancaji umma ri alena. Maega nabi melo matoi mancaji umma ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tetapi de riangakuiwi ri Puang Allah Ta'ala, de ripalalo ri Puang Allah Ta'ala untuk mancaji umma ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nappani sitongeng-tongenna narekko engkaki mancaji umma ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, najamikki Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji tolise surugana Puang Allah Ta'ala. "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Iya manenna naseng matu ummakku tama manengngi ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya narekko engkaki mangaku umma ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, perbanyak bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau massalawa ri Nabitta, risalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Makanya ada malaikat, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engka nengka newa siruntu seddi malaikat. Iyaro malaika'e seddi limanna sisebbu jari-jarinna. Gangkanna makkutana Nabitta, "Ya Jibril, niga naseng iyaro seddi limanna sisebbu jari-jarinna?" Mappebalina malaikat Jibril, "E surona Puang Allah Ta'ala, iyanaro naseng nabi iya engkaewe nautusu Puang Allah Ta'ala untuk rekengngi siaga egana bosi napaturu Puang Allah Ta'ala, mappammula ipancajinna Nabi Adam lettu ri lalenna iya essoe. Malaikat tersebut naulle rekengngi siaga bosi napatetti Puang Allah Ta'ala." Akan tetapi kata malaikat tersebut, iya naseng engka mopa kekurangan narekka Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, kekurangan aga naro nalekku Puang Allah Ta'ala? Makkeda iyaro seddie malaikat, iyaro naseng iya narekko pada maddeppungengngi naseng ummakku pada-pada ri lalenna iya essoe, napada massama-samangngi massalawa lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de naseng ulle rekengngi siagana egana iwerengngi appalang ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Sallallahu, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Ibu, 10 kali kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engka eppa malaikat tuli mellau doangekki esso wenni. Iyaro malaika'e, malaikat yang pertama adalah malaikat Jibril. Nigi-nigi massalawa ri Nabitta wekka 10, sibawaka matu lete ri jembatan Siratal Mustaqim, pada laona billa takkajoi. Malaikat yang kedua adalah malaikat Mikail. Apa kata malaikat Mikail? Nigi-nigi massalawa lao ri Nabitta wekka 10 siesso siwenni, majeppu ri padang mahsyar matu, nasaba ri padang mahsyar mapella maneng tauwe. Sangking pellana iyaro puse'na engka narapi kaci-kacinna, engka narapi uttuna, bahkan engka narapi dauccilinna gangkanna nanangei. Begitu panasnya, apa kata malaikat Mikail, laoka naseng ri suruga, walengngi uwaina Kal Kausar, nainappa ufinungeng to engkae massalawa ri Nabitta wekka 10 siesso siwenni, pura de'na namadekka lettu paccappurenna. Alhamdulillah. Malaikat Israfil juga ikut berdoa. Siapa yang bersalawat kepada Rasulullah 10 kali sehari semalam, maka aku akan sujud di tanah. Sujudka naseng ri tanae, pura de upatokkongngi ulukku sebelum riaddampengeng maneng jolo sininna dosa-dosana umma'na Nabitta, iya engkae tuli matinulu massalawa. Malaikat yang keempat juga ikut berdoa. Aga naseng? Nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta wekka 10 siesso siwenni, majeppu narekko melo massarang nyawana na tubunna, madanni melo'ni mate, maka aku akan turun di dekatnya, melo'ka cabui nyawanya secara pelan-pelan, persis ketika saya mencabut para nabinya Allah Subhanahu. Oh, Ibu, de topa to matinro? Alhamdulillah. Sitongeng-tongenna, alhamdulillah, saya sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena saya diberi amanah kembali untuk hadir bersama-sama Bapak Ibu sekalian. Iye, nulle kapang engka makkutana, igaro maccarama yolo? Oh, Ibu, masih ada yang kenal saya? Atau sudah lupa? Masih ada yang kenal dengan saya? Saya pernah ceramah di kampung kita ini selama 1 bulan. Itu pada tahun 2002, kalau bukan 2003. Iya. Tahun 2003, waktu itu sitongeng-tongenna tempat ceramah saya, onrokku maccarama pammulang, iya engkae nawerekka amanah anre gurutta ri Manciri. Tapi siwennika bawang mabbenni koro, magai depa waccarama, napittori memenna. Makkeda, "Ustaz, biasa naseng paccarama labe'e, jandela nola messu nalari medde." Makkedaka, "Dena nacocok i." Sisenna tengnga benni, iyaro bawang tuli wengkalinga bokka asu. Siselle-selle asu mabbokka, mappabbajai mello isinna lisu. Makkedaka, "Taddampengekka. Engka onro nalekka anre gurutta." Alhamdulillah, saya diberi amanah ceramah di sini selama 1 bulan lamanya. Tapi iyaro wettu, Puang, tennia mopa iya masiji. Masjid yang ada di sini. Jadi, masjid aga senna? Masjid Syuhada 45. Masjid Syuhada 45. Masya Allah. Itu sudah 22 tahun yang lalu. Kebetulan iyaro wettue, Puang, tuo mopi alena Puang Imam bersama istrinya, karena saya tinggal dulu di rumahnya. Alhamdulillah, tomatoakki bapakna Ustaz Gunawan, kemudian tomatoakki Puang yamaneng, alhamdulillah, ya, masih diberikan sehat-sehat kepada Allah. Alhamdulillah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga saya tidak pernah lupa tomatoakki alena tomatoanna Ibu Kartina, Ibu Kepala Dusun kita. Nasaba setiap hari, setiap hari narekko poleka massempajang loro pole di masiji'e, musti jokkaka di bolana. Iyaro wettu, Puang, alhamdulillah, 1 bulan saya ceramah di sini, tiap hari juga saya mengajarkan tilawah, upagguru mallagu. Wedding jaji ero biasa nak gurukku pura manenni mallakkai. Di? Apa iyatu narekko iya yobbi maccarama, minimal iyatu barakka'na magatti mallakkai anakta. Alhamdulillah. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian selanjutnya, iyaro tiwika sedding masumange lisu pemeng di kamputta. Nasaba wita masijitta, Masya Allah, luar biasa perkembangannya. Biasa, Puang, masjid yang masih lama kita tempati. Hari ini, alhamdulillah, saya datang di sini, ternyata purani ibangun masjid. Nasaba memang dari dulu lettu makkukue, liwe' mopa kessinna asseddingenna ri lalenna iya kampottae. Mudah-mudahan kita pertahankan. Amin ya rabbal. Iya. Narekko magello'i masiji'na ri lalenna iyatu seddi kampong, itu menandakan bahwa iyatu pakkampongnge matinulu maneng mabbere. Betul apa tidak, Ibu? Betul apa tidak? Matu pise'na dita. Deh, apa nasitongeng-tongeng na depa wenre maccarama maselenna. Magi ko maseleng, makkedaka, "We, depa waccarama pura manenni dibagingattai. Engka moga kira-kira tawana matu Pak Ustaz. Dettoga nalimpa kosong lisu." Ya, apalagi makkukue, alhamdulillah, Puang. Saya bersama dengan tim. Ada Pak Akmal, beliau merupakan, ada channelnya yang namanya Akmal Bugis. Jadi narekko meloki mita ceramahna Pak Ustaz, silakan buka HP ta, di situ ada Akmal Channel. Ye, jangan lupa di komen, di like, subscriber. Insya Allah. Amin ya rabbal. Beliau ini, saya bersama juga Drs. Muhammad Hamzah, M.Pd.I. Beliau adalah pensiunan pabrik gula Bone. Bennengnge denre makkeda telpon ka tina makkeda tiwiki golla, tiwiraki tapi diga telponna. Sininna tomatoa malebbiki nennia suleng-suleng malebbiki sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya Ibu, hari ini sebenarnya to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nasaba jokkaki mammauli. Yang kedua, ripabbiasa toi aleta mabbere. Aga yabbereang? Male. Yabbereang atau massele? Oh, Ibu, meloka makkutana. Iyatu sitongeng-tongenna narekko tojokka mammauli, ye, tojokka mammauli, itu sangat luar biasa. Magi? Nasaba narekko tojokka mammauli Puang, itu menandakan bahwa engkaki termasuk saisa to mappoji lao ri Nabitta. Tentu narekko ripuji seddie sewwa-sewwa, ripoji padatta rupa tau, de'na paja tuli irampe, irampe tegero yanu, ya, tegero jokka yanu na de'na kawitai. Magi? Nasaba ripojiwi. Pappada-pada matoi Nabitta, narekko tapoji Nabitta, tentunya de'na paja tuli irampe Nabitta, de'na baca tuli ipaja tuli massalawa-massalawa ri Nabitta. Walengki seddi contoh. Misalnya ibu dusun makkutana ri masyarakatna, "Tegiro lokkai baco?" Hari kedua makkutana si, "Tegiro lokkai baco?" Jaji narekko tuli narampeki ibu kepala dusunta, berarti napojiki ibu. Betul apa tidak? Tapi hati-hati matokki. Bahaya tu narekko tuli nakkutanakki ibu kepala dusungnge. Bahaya. Aga bahayana, Pak Ustaz? Wedding jaji duampuleng, tellumpuleng, atau tonriolo de'pa napuja pura iwaja renteta. Pura manenni tau waja renteta? Alhamdulillah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang sudah kita berikan untuk agama Allah, pasti nawaleki Puang Allah Ta'ala nasaba 10. "Man jaa bil hasanah falahu asyrun amsaliha." Seddi yabbereang nawaleki Puang Allah Ta'ala nasaba 10. Engka biasa puang masiji, Ibu. Engka biasa masiji melo dibangun. Na iyaro masiji e kebetulan kurangi semmenna. Gangkanna ketua pengurus masjid terpaksa naik di mimbar iyaro wettu esso Jumai. Nasampaikan makkeda masijitta makkukkuewe sudah 70%. Iye, naselesai. Tapi engka mopa kekurangan. Aga kekuranganna? Iyewe masijitta sitongeng-tongenna kurangi semmenna. Siapa tahu engka di antara tomatoakku melo massumbang semmeng, wedding pada takka cinampe jaritta. Iyaro wettue nakkani jarinna engkana makkai makkeda iyana 20 sa. Iya siro ceddi nakka to jarinna iya 10 sa. Iyaro ceddi nakka to jarinna iya 30 sa. Iyaro ceddi nakka si jarinna makkeda iya 20 sa. Iya 50 sa. Selesai lelang semen, makkutanani ketua pengurus masjid e, makkeda taddampengekka di antara denre iyaro makka jarinna, ternyata engka naseng seddi tau makka jarinna de urupa-rupai, de wisseng taunna. Igangngare iyaro? Makkedai engkana jamaah mette makkeda misseng moga naseng iyaro denre makka pammulangnge jarinna, tojangeng. Ternyata iya gara-gara tojangeng, namega massumbang semmeng. Bennengnge de nakka jarinna tojangengnge, de gaga makka laingnge. Mabarakka tojangengnge iyaro esso. Betul apa tidak? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura to biasa kejadian, Puang. Pura to biasa kejadian. Alena Pak Imam, setiap kasi bangngi ko masiji e, bangngi ko loroi de gaga tau, bangngi ko issai de sigaga tau, bangngi ko assarai de to gaga to jokka mabbere jama. Sekalinya bangngi ri tette 10e, ele'e. Turung manengngi jamaah, turung maneng pakkampongnge, nanopo Pak Imam. Oh, Pak Imam, detto kena tattamba lasamu. Manengka tobba tette 10e. Makkeda Pak Imam, igangngare malasa. Iya ga atau idi? Manengka tasengngi. Apa bangnga ko issa de gaga tau. Bangnga ko mangaribi de to gaga tau jokka mabbere jama. Bangnga ko suwi, lebbi-lebbi pasiha. Sisenna bangnga tette 10, engka maneng ko turu. Eloko kira-kira maga? Eloko massempajang aga tette 10? Igangngare, jangang. Iyaga tu idi. Makkedai, "We, iya salah." Tapi ko insya Allah, matu ko mangaribiwi, lebbi egapi matu tau daripada iye. Amin ya rabbal. Sininna tomatoa malebbiku engka hadir. De'pa tu yattamaki maulid, de'pa. Ibu, lettu kita tette siaga? Sitengngana ni 3. Kira-kira lettu tette siaga, Puang? Tette 5. Engkana makkeda tette 5. Oh iya, de' usanggup. De' nasanggup Pak Ustaz. Nomor seddi, Pak Ustaz pole di luar negeri. Pole Cina. Pak Ustaz dari Kecamatan Cina, ceddena pabrik gula Arasoe. Yang kedua, perjalanan ke saya, dari sana ke sini, alhamdulillah, menempuh kurang lebih 2 jam. Kebetulan tudang-tudangnga doloku liwe' sumange'na seddi pappeneddikku. Nasaba magai, ternyata di antara bapak ibu yang duduk di hadapan saya, ternyata engka amureku tudang. Masya Allah. Beliau asli Pacubbe. Kebetulan nenek saya juga orang Pacubbe. Alhamdulillah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata denre Puang dalam perjalanan, iye, dalam perjalanan ternyata engka tiwi sika matengnge. Aga tiwi ka matengnge, engka nenek-nenek melo mattekka tattanae. Jaji upaleppa yolo otoku, makkeda ka taddampengekka jasana jolo, naleppuammeng oto yero kasi nenek-nenek. Paleppa yolo otoe. Jaji terpaksa dipaleppang otoe, upattekka iyaro nenek-nenek e di tattana cawali, makkeda ka alhamdulillah salama'ni. De'na naleppo oto. Sekalinya pura upattekka Puang, nanoko Pak Ustaz. Padani nenek-nenek makkeda ka, magi tanoko ka? Aga naseng iyaro nenek-nenek Puang makkeda, pekko carana naseng na de unokoki, siloloku mattekka tattana cawali. Ini pakai ke sika. Iya, memang salah. Papurani mate, ko pakai ke balik ini. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Masya Allah. Ibu, engkaki tudang-tudang ri lalenna iya essoe, tudang-tudangetta nabilangngi Nabitta mancaji majelis maghfirah. Tudang-tudangeng addampenna Puang Allah Ta'ala. Jadi, pada metaki tudang ri masiji'e, pada mega naddampengeng dosata Puang Allah Ta'ala. Makanya, ketika kita melakukan maulid, upasengngi idi pabbanuae, idi pakkampongnge, narekko puraki paneng, pura yala aseta, sikessi-kessinna, narekko meloki syukuran bertepatan pada hari ini. Alhamdulillah. Ya, magi Ustaz, nasaba narekko engkaki mammauli, ternyata engka nautusu malaika Puang Allah Ta'ala. Siare-are nautusu malaika Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e nanonno ri masijitta, ri Masjid Al-Wasilah. Aga naseng malaikae, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "E malaika, turung manekko naseng nonno di masiji'na Al-Wasilah Dusun Majang, Desa Lalapang. Aga najama iyaro malaika'e, tudang toi marengkalinga. Jaji nacatat maneng tu. Alhamdulillah, iya essoe engka Pak Desa, engka Pak Imam Desa, engka Pak Bu Dusun, engka Imam Dusun, engka Pak Imam Desa, engka Pak Ketua BPD. Sininna masyarakat najokka maneng mammauli. Akko purani matu mammauli, iyaro malaika'e lisu mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Aga naseng iyaro malaika'e? Ya Allah, poleka naseng mammauli koro, wengkalinga narampe naseng asenna to ripojitta, iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka manengngi pada tudang hadere, pada-pada massama-samangngi massalawa lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "E malaika, sabbika naseng makkukkue, sininna naseng tau engkae hadere ri lalenna iyaro essoewe, waddampengeng maneng sininna dosa-dosana." Ibu, de'gaga asukkurukeng ri punnae narekko naddampengengngi dosata Puang Allah Ta'ala. Liwe asukkuruketta ri Puang Allah Ta'ala narekko naddampengeng dosata Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko naddampengeng dosata Puang Allah Ta'ala, tentunya balasannya adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko malepuang male misalnya ibagena kila de nagenna, engka tawata, alhamdulillah. De'gaga tawata, mana madodo? De'gaga tawata, usahakan. Engka tawata, alhamdulillah, de'gaga tawata, alhamdulillah. Nasaba magai, ilolongengngi addampenna Puang Allah Ta'ala. Tapi makkutanaka, Ibu, tega kira-kira tapoji? Male, runtuki male atau addampenna Puang Allah Ta'ala? Ya, dena wedding pilih dua. Jadi ni, akko dipilih male, milih tona bawang. Narekko dipilih addampenna Puang Allah Ta'ala, addampenna tona Puang Allah Ta'ala. Kira-kira tega tapilih? Bapak-bapak ni dulu. Bapak. Oh, Bapak. Tega kira-kira tapoji, Puang, addampenna ke Puang Allah Ta'ala atau male? Ibu di sini, Ibu. Addampenna ke Puang Allah Ta'ala atau male? Nah, jadi Ibu, maressa-ressa naseng ya, Pak Ustaz. Apa jangan sampai matu Puang ni jalin male, nabi? Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, berbicara tentang maulid, sejarahna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu tapaham manenni. Apa iyatu sitongeng-tongenna idi sellengnge, de naciceng meki mammauli ri lalenna sitaungnge. Apa jangan sampai makkeda ciceng meki mammauli, iya tomi bawang kurang Rabiul Awal, salah gitu. Tungke-tungke mabbarasanjitta. Lecce bolaki mabbarasanjiki mammauli asenna. Agapi melliki oto mabbarasanjiki mammauli asenna. Pole wassele'na aseta mabbarasanjiki mauli asenna. Makanya, iyatu Nabitta narekko meloki missengngi sejarahna Nabitta mappammula ri pancajinna lettu mate, tabaca barasanjie lollong bettuang. Nasaba ri lalenna iyatu barasanjie, Puang, persoalan ampe-ampe malebbi'na itu Nabitta tuli irampe. Makanya sikessi-kessina narekko mabbarasanjiki tabaca lollong bettuang. Supaya semua tamu yang hadir de'gaga marukka. Nasaba magai melo napahangngi ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya melalui peringatan Maulid ini, Puang, seddi maladde melo wappasengeng lo tomatoakki. Aga iyaro? Accueri ampe-ampe malebbi'na Nabitta. Iyaro parellu itaneng, iyaro parellu ripagguruangngi lokka ri wija-wijatta. Nasaba magai iyaro riasengnge ampe-ampe malebbi matanre angke'na na iya paddissengengnge. Nasaba aga to gunana matanre paddissengengnge, na de'tona magello bateta mappakalebbi ri padatta rupa tau. Betul apa tidak? Ini yang terjadi sekarang, Bapak Ibu. Sering kita buka WA, sering kita lihat Facebook, sering kita lihat TikTok. Tentu pada makkitani, megani to makkukkue, de'na gaga naseng siri, yang penting berpenghasilan di Facebook dan di TikTok. Betul? Iyana parellu. Sininna anu de'e nawedding naita mata, naita manenni mata, Pak. De'na wedding de' taitai. Nasaba mage labo di HP-ta. Dilihat dosa, tidak dilihat barang bagus. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Masih ada waktu? Lanjut? Apa namo tu makkedaki lanjut-lanjut, narekko muli ipasitangnganni jatta sibawa ulunna Pak Ustaz? Pura itangnga jatta, itangnga ulunna Pak Ustaz. Pura sitangnga ulunna Pak Ustaz, itangnga si jatta. Jauh dia tuh. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, berbicara tentang kelahiran Rasulullah. Iyatu tomatoatta riolo, Puang, bahkan gurutta biasa wettutta massikola, napagguruki tentang sejarah Nabitta wettunna ipancaji. Bagaimana caranya mengajarkan kita? Tentunya biasa melalui dongeng, melalui lagu-lagu Islam, aga elonna? Pada zaman dahulu, pada zaman jahiliyah, lahirlah seorang yang terakhir, Nabi Muhammad, Siti Aminah, Abdullah nama ayahnya, Madinah tempat. Setelah dewasa, dia diangkat menjadi rasul oleh Allah yang kuasa, pencipta. Masya Allah, subhanallah. Ternyata macam mana boleh makin. Betul. Makkutanaka. Esso aga najaji Nabitta? Tanggala siaga? Berarti napala maneng. Iya makkukkuewe, Puang, melo usampaikangngi, melo upalettukengngi, pekko ga tosi bateta jajiang anak. Pekkogi bateta jajiang anak. Itu yang penting. Apa jangan sampai cocok dia pala maneng sejarah Nabitta ipancaji, ternyata bateta jajiang anak sala-sala. Pertama, mappammula mebbuki wija-wija. Apa engka to tu biasa narekko mangidengngi benena, Ibu, engka biasa makkunrai narekko mangidengngi, majanai talakkaina. Betul? Engka to tau mangideng, degaga melo nanre sangadinna lemo bawang. Engka to biasa to mangideng, iyapa namanyameng nyawana narekko iyaro lakkainna menre sokko dalam ati. Itu gaga pada-pada iyaro. Mega sakkarupa matto, ha? Sakkarupa, magai. Narekko mangidengngi benena, tentu napassala lakkainna. Betul? Makanya ibu purwanewe, Puang, agguru tokki, conga-conga tokki. Sedangkan lagi Pak Ustaz biasa mukakkalupa. Lagi di. Bagaimana caranya? Narekko de telorangngi Nasengngi beneta mangideng, ini doa bisa juga kita bacakan doa pada saat anak lahir. Siapa yang bacakan doa ini, maka insya Allah tidak akan diganggu oleh setan. De' nalo ganggu ki setangnge. Sicattomi bawang melo upalaringekki. Aga paddoangenna? Inni u'iduha bika. Aceki. Allahumma inni u'iduha bika. U'iduha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim. Apa lagi? Allahumma inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim. Narekko siruntunni uwae, tabacani iyaro, lalu kemudian tasapuiwi mappammula babuana lettu cappa'na gemme'na. Insya Allah, de' narasakangngi angidengeng lettu memana. Ibu, mabetta lakkaita? Mabetta? Engka to paddoangeng melo paggurungekki. Accueki. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, de' nasama. Ulangi paimeng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Doa makan ya. Salah sambung nih. Iya. Iya, apa nih? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka anatta mabetta, Puang, mabetta anatta, tabacangi Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli. Iyaro anatta mabetta imeloki pasabbarai engka ri lalenna akorangnge, ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha. Nah, eloki pagarettaki anatta pada-pada garettana Pak Sekdes. Aro? Iya? Meloki pagarettaki, de'to napada Nabi Yusuf. Nasaba iyatu Nabi Yusuf, 99 garettana, idi ceddi mi bawang perse iya maneng-manengi. Makanya de'to pada-pada. Setidaknya, pada-pada paccarana. Aga paddoangenna, narekko mabetta, apa namanya, narekko meloki pancaji anatta magaretta, pancaji anatta ustaz matu ko maloppoi, yang taat kepada Allah, mateppe lao ri Allah Ta'ala, bacakan pada saat mattampu'i beneta. Narekko iyaro tampu'na beneta tamani tampu limampuleng, nasaba konitu monro pammula-mula marengkalinga anatta ri lalenna babuana, babuana indo'na. Nah, narekko marengkalingani, bacakan surah Yusuf mappammula ayat 1 sampai 16. Iya, saya ulangi, bacakan surah Yusuf ayat 1 sampai 16. Catat itu. Aja no baca lagi, Pak, mengatakan mangaribi. Sitonga-tongenna malampe mopa melo upalettukengngi Puang. Insya Allah, mudah-mudahan assuruntu-runtuketta paimeng. Insya Allah, engka siki siduppa mata paimeng ri lalenna iye kampotta. Insya Allah, Pak Ustaz tidak bosan-bosan untuk dipanggil di tempat ini. Nasaba magai, nasaba memang Pak Ustaz memang toh lolokekku. Iye, maladde sedding undanekku, khususnya tomatoa malebbiki nennia sula-sula malebbiki iya maneng. Mudah-mudahan sininna tau engkae hadir, insya Allah sininna lasa-lasana diakkamangi Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiki engka hadir, iya engkae makkura-kura dallena, insya Allah ipamege dallena ri Puang Allah Ta'ala. Sininna taneng-tanengenna, baik asena, baik rellena dan sebagainya, coklatna, insya Allah ipattuppaiwi passenna ri Puang Allah Ta'ala. Dan insya Allah saya doakan, khususnya yang belum menikah, mudah-mudahan disegerakan jodohnya oleh Allah. Barakkuammengngi maccoe topa dudana, maccoe topa jandana. Amin ya rabbal. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.